Sanibona bafowethu. Sanibona, ndiyathemba ukuthi niyaphila. Ndiyathemba ukuthi niyaphila bafowethu. Ndizonilinda nje ukuthi ningene. Ndifuna uzokhuluma ngento ebendinithembise yona ku-live lo obowukhona ekuseni. Ngendaba ye-DA ukuthi i-DA izokwenzani, ngeziphi into ezi-right, ngeziphi into ezi-wrong. So ndithi ndibuye ndizonixelela ke bafowethu. Ndicabanga ukuthi nizoninikeza i-opportunity ukuthi nikwazi ukurequesta ningene, because of ungena kwenu kuzoba nepower. Ungena kwenu kuzoba nepower ekhona, nizobona uba kuzokwenzakalani. Ngizonilinda nje ukuthi ningene. Ndizonilinda nje ukuthi ningene. Ndizonilinda nje ukuthi ningene. Bafowethu, nifuna ukusho nje iSouth Africa iphelele ukuthi guys, sinenhlanhla kakhulu nge-MK. Sinenhlanhla enkulu nge-MK. Ndinilethele ke isiprofetho se-DA bafowethu ne-ANC. Ukuthi ningamangali, kunento ezizokwenzeka. Cabanga ukuthi ezinye zazo bendiziprofethile a year before. 2023 bendiprofetha nge-DA ukuthi kuzokwenzakalani. So into seyenzekile bafowethu, but bekufanele ukuthi ngoku singabantu abamnyama sibe nako ukuzisola. We all know ukuthi i-majority ayivotanga. We all know ukuthi i-majority ivotile, but siyazi futhi ukuthi amavoti la khona nalamaqembu la aphetheyo bubutsotsi bodwa. Kodwa xa singaphakama silwe lempilena, silwe spiritually, silwe physically, ngoba le izodestroyeka i-future ka-everyone ophila lapha eSouth Africa, especially ongum-South Africa. Le izodestroyeka bafowethu i-future yama-South Africans lapha eSouth Africa. So ukuba likhathalele ilizwe lakho, kangcono ukuthi ubusherisha ulive. Kungangcono ukuthi nibe nilike ulive bafowethu. Isiprofetho andizoziyeka guys. Ndisazonikeza isiprofetho futhi ento enizonikeza zona zizinto ezizokwenzeka. So it's better ukuthi sibambisane lempilena, silwe physically, silwe spiritually. Kusho ukuthi into guys ukuthi si-involve uNkulunkulu phakathi. Ibaluleke kakhulu. Ibalulekile into ukuthi sifake uNkulunkulu phakathi kule nto le yenzakalayo. Ngoba uyayibona kuba ngathi MK i-10 step ahead. Sorry, i-2 step ahead. But i-ANC ibuyisele 10 step back. Kuba ngathi iyaphambili nge-2 step i-MK, i-ANC ibuyisele ngo-10 step back. So kungaba kuhle bafowethu ukuthi singadibanani njengabantu abasha sikhaleni kuNkulunkulu bafowethu. Kungaba kuhle ukuthi singadibanani njengabantu abasha sikhaleni kuNkulunkulu, sibambisaneni njengama-South Africa. Ngoba izinto ezizokwenzeka bafowethu, umprofethi nangu uziphethe, umprofethi nangu uza nazo ezinhle nezimbi. Into ezizokwenziwa i-ANC nezizokwenziwa i-DA. Vele bazorula, vele sebeyarula, uyabona. But uyafuneka nomthandazo ukuthi ube khona umthandazo kulento, uyabona. Into ezininzi zingenzeka.
Asazi ukuthi uNkulunkulu ekuhambeni kwesikhathi angabaxabanisa bodwa, asazi ukuthi uNkulunkulu ekuhambeni kwesikhathi angenzani. Kodwa xa simkholwa sithandaza uNkulunkulu, uNkulunkulu uzosenzela izimanga. Uyabona ngoku batry ukuconnecta i-ANC ne-DA spiritually physically, kusho ukuthi bayaconnecta manje ukuthi babe intwenye spiritually and physically. So ukuthi sidibaneni bafowethu sinamandla kakhulu noba singabancane kanjani, as long imessage izoya direct uNkulunkulu, kuzoba uNkulunkulu odecidayo ukuthi uzoyenza njani. So ndiyacela ukuthi sidibaneni lana bafowethu kwaMprofeti uSimba Lwandle. Cela ukuthi nje sidibaneni futhi sikhululeke nje guys, silayikheni sikhululeke nje sihlale. So nisafuna ukunichubela ndinitshele ngezitori ze-DA ne-ANC ukuthi kahle kahle i-DA lena ne-ANC basiphatheleni futhi kuphi la bazosilimaza khona and i-damage abazosilimaza ngayo ingakanani. So indaba yelento esiyilinde sonke lapha kwa Dr. Simba Lwandle, indaba kaPresident uMsholozi isalungiswa bafethu kuphela. Namhlanje usangene i-meeting, kunama meeting abawangenileyo, kunezinto abazipreparileyo, banithindile pha phezulu abanye abantu pha phezulu aba very close noMsholozi. Nicabanga ukuthi into yakho ihamba ngohlelo, ngicabanga ukuthi ihamba ngohlelo, but okwangoku basangena ama-meeting, kunezinto abazilungisayo, yabona. So kungaba kuhle ukuthi sihlanganeni apha bafowethu, sibe moya mnye, sibe inhliziyo enye, sikholwe ukuthi uNkulunkulu ukhona. Ngoba nikhumbule ukuthi even nakumaxesha akudala bebethi xa bephuma obaba beyosebenza bashiyeke omama bekhuleka emakhaya. So ndiyacela nathi ukuthi sikhulekeni bafowethu, ndiyacela ukuthi sikhulekeni, ngoba ilizwe bafowethu lizothathwa kanje. Ilizwe selithathiwe phofu ngalendlela lekwenzeka ngayo, but abantu basenepower. Thina abantu sisenepower kakhulu mesingaba moya mnye. Lento lena siyifake ngisho nasebantwaneni, siyifake nasebantwini abangayiqondiyo sebekhulile. So bafowethu ndifuna ukuqala ngeziprofeto uNkulunkulu athe wanikeza zona nge-DA ne-ANC. Ndiyazi ukuthi angeke nithethe yonke into nizothetha okukulingeneyo. But okukulingeneyo ke bafowethu nakanjani kuzokwenzeka futhi nibona, ndizosho ukuthi umkhuleko singawufaka phi naphi ngokuthi sihlangane nje la sibe moya mnye. Bafowethu siyazi ukuthi ilizwe lethu lifanele lithathiweyo. I-DA ne-ANC bayazi ukuthi iSouth Africa idingani, yabona. That's why be-connecta spiritually, be-connecta physically. Nikhumbule ukuthi ipower kaRamaphosa nithethile ngayo, but ipower kaRamaphosa compare kweye-DA incane kakhulu. Ipower kaRamaphosa compare kweye-DA incane kakhulu, but ngalendlela ukuthi usesihlalweni usakwazi kwezinye izinto ukuthatha i-decision. But when comes to ipower kaRamaphosa incane kweye-DA, uyabona. So uzona understand live xa ulokusiya xa nimamele kahle. I-DA ifike ibe nepower kweyiphi indawo. I-DA bafowethu kusho ukuthi i-DA ikhonzwe nangamanye amazwe. Kunamazwe
ayisapotayo i-DA. Uyabona? Kunamazwe ayisapotayo i-DA. So that's why ipower kaRamaphosa ifika ibe njani? Ibe ncane kwipower kweye-DA. I-DA izokwenza sure into nizoyiqaphela eSouth Africa kungaphelanga isikhathi eside. Ndifuna unibonisa ukuthi idlozi yakwazi ukulichaza straight. Uya-understand? Xa ndithi power ndisathetha kakuhle. Cha just ukuthi nimamele ni-pay attention deep like because i-deep into endiyithethayo. I-DA bafowethu izo-attractor ama-investors fast. Izo-attractor ama-investors fast and i-train endaweni ezingamuviyo zizomove i-train. I-South Africa izo-function. Izo-function perfect i-South Africa. Uyabona? Because of thina abantu sifuna ezonto ezo. Even though ezinye sobe sikhala into endiyibonisiweyo kule kokubusa kwe-DA nokubusa kwale ANC. Even though sobe sikhala kancane nje. Yazi ndikwi-live kancane guys nizokhuluma nani na? Ke nimute nje kancinci. Okay, xolisa kakhulu bafowethu. Kunomuntu osowangena kwesikhathi esinikhuluma nani. So ndifuna ukuthi ninive kahle. I-DA bafowethu kusho ukuthi i-DA izo-attractor and futhi azoza ama-investors eSouth Africa. Not i-investor, ama-investors. I-DA isupportana ngamanye amazwe. Of which nayo futhi isupporta amanye amazwe. Niyabona? So iSouth Africa kuzoba i-opportunity kakhulu yabelungu. ISouth Africa kuzoba i-opportunity kakhulu yabelungu. Uyabona? So lento ichazani? Ichaza ukuthi i-farming abelungu basazokhula kakhulu. Ichaza ukuthi umhlaba kuzokwenziwa sure ukuthi abelungu uwela kubo even nakwiminyaka emininzi ezayo. I-DA izosebenzela esikhathini. Thina nje kuphela into esizozithola ukuthi load shedding iphele. Load shedding isazophela. Kuzoba yinto i-load shedding ongathi nathi asiyazi kakuhle ezofika sometimes xa sithetha nge-load shedding. Not lento kaRamaphosa i-load shedding be now and done. So kusho ukuthi endwezi esizifunayo bona bazosinikeza into ezifunwa ngabelungu bazobanikeza, but abelungu bazobenefita more than sibenefita. Uyabona? So ifana nokuthi lento lena mhlambe sithi sobe nje singayibeka sithini. Thina singasho ukuthi mhlambe sithola i-wants, abelungu bathola i-needs. Mhlambe ngayibeka kanjalo ukuthi abelungu bathola i-needs, thina sithola i-wants. So into efanele iqaphele kakhulu ke lena ngoba into ezokwenzeka nikhona. Uku-avoida lento singayi-avoida njani? Ukuyi-avoida lento singayi-avoida njani? Bafowethu, into eyenziwe i-KZN ndiyiphakamisela izandla zombini. Into eyenziwa yi-MK ndiyiphakamisela izandla zombini. Yabona kumanje nikhuluma nani kanje? Those people bakwi-meeting. Those people are fighting.
abantu nikhuluma ngabo kanje kumanje bakwi-meeting kuyalungisa kuyaprepare kwenziwani kulungiselwa izwe because izinto ezibalulekileyo zizohamba kodwa into esizosheka nazo zizinto ezingathi shu. So into eyenzakalayo yiyo le, abantu vele abaphumile kwa-ANC imajority nabo siyabonga, into enhle ukuthi benze njalo because of already ilizwe bese lihambile. Nanizoninikeza opportunity nibe nifaka imibuzo yenu, nibe nicinga into nizozikhuluma phakathi kwethu. Mina nisakhuluma isiprofetho kwamanje, le ntetho le yethu ndisayendlala ngesiprofetho okwamanje, yabona. And not ukuthi asikho powerful, si very very powerful kwesi simo bafowethu esintsha. Thina xa singaba moya mnye, and sithemba uNkulunkulu, zininzi into ezingashintsha la, uyabona. I-MK ilwa into eyaziyo, i-MK ilwa into eyaziyo. Vele nibabonile xa nibajonga ukuthi i-most yabo vele bafuna izikhundla, yabona. Eyo ayithethi into as long thina bezosinikeza into esiyifuna because of bafuna umuntu omnyama bekwipower. Inhloso ye-MK bebonke inhloso yabo bafuna umuntu omnyama abephi abekwipower. So kusho ukuthini ukuba kwipower? Kusho ukuthi njengoba imayini zivalwa abantu abamnyama bakwazi uku-own imayini. Njengoba amaplazi evalwa kusakhwana emikhukhu, abantu abamnyama bathini bakwazi uku-own amaplazi. Kusho ukuthi njengangoku imizamo ebeyizanywe nguMalema iyofana nokuthi nje into beyizama ebehluphekisa abantu abamnyama kwelinye side. Ngoba kunendawo engavumelekanga ukuthi kwakhiwe kuzo umzekelo, uyabona. Kufika isizukulwana sesizukulwana sithi hayi indawo kaTata le, indawo kaTata lokusuka apho kuya le, indawo kaTata. Xa uthi uyabheka sekwakhiwe imikhukhu kwakhweni komele ukuthi kuchithwe abantu babuyele endaweni ababekwa kuzo. So bafowethu, yabona esikhathi esi sisikhathi sokuthi njengamanje sisikhathi sokuthi umuntu athandaze manje. Sisikhathi sokuthi uNkulunkulu simsondeze kakhulu kunakuqala. Sisikhathi sokuthi uNkulunkulu simsondeze kakhulu kunakuqala. uNkulunkulu angabanikeza le term ye-5 years. Angabanikeza uNkulunkulu le term ye-5 years. After 5 years kuphele. And kuphele futhi into ukuthi wonke umuntu uzobona naye ukuthi manje kuphelile. Kodwa omnye xa idonsela le engakholwa kuSimba, omnye enyatsa ethini, kusho ukuthi yonke lento angeke yenzeke ngoba bahlula intoni abantu? Bahlulwa zispiriti ze-DA xa sidityaniswa neze-ANC. So eyo nto izobe ichaza onto kanti ifuthina siyasupportana, ifuthina sibambisene sibancinci nabanye bazomotivateka kungena 1-1 kungena 1-1 njalo siyayiphusha lento lena. Sihlale sibe nomthandazo khona la kwi-live, sihlale sibe nomthandazo, yabo. Ngoba xa kuthethwa spiritually akho umuntu akude, akho umuntu akufishane, sonke siyinto enye xa kuthethwa
ngento ya spiritual cha kubese kuba naba unlock into zabo yabona. So inhliziyo yethu bafowethu sisonke siyazi ukuthi iMK nayo ungena kwayo bekunento ezininzi ezenzakalayo. Nikhumbule ukuthi uRamaphosa udlale ngemali kakhulu. uRamaphosa udlale ngemali kakhulu bafowethu. Wadlala ngemali ngawukuthi nathi wasibhidisa kwelinye side. Uyabona? Endabeni lokho ndizithetha ukuthi hayi oyena umuntu othenga abantu nguRamaphosa. Yabo, umuntu ongakayiboni ondweyo ngiyaphinda ayibone. Ngekaphinda ayibone. I-good side ye-DA le load shedding esingayifuniyo hayi into encane indaba ye-load shedding. Le soft life le mpilo esiyiqhelileyo noba ungathi nonsense user is fine, noba ungathi intshuzo uma uenzeni uNtshuba longathi akuyondoda. So le life lethu nasiyifunayo iDA izosinikeza ne-ANC, but I'm telling you abelungu basazoba nepower enye ebuhlungu kabi kabi. Abelungu basazoba nenye ipower ebuhlungu kabi kabi, ebuhlungu. And the more beba nepower uyazi ukuthi ke ukusho ukuthi ukugqilazeka kusazokwanda kuthi. Kusho ukuthi nje iminyaka eminingi sisazoba zizilave zabelungu. Sazoba zizilave zabelungu. Umuntu omnyama athi xa ithi ufuna ukuvula imoli kube kuthiwa unamhlaba. Kube kuthiwa hayi wena awunawo umhlaba. Uyayibona? So bafowethu kumele sibambisane ngento enje. Kumele sibambisane ngento enje and singayithathi kancinci. I think nami idinga ukuthi ndifake ifocus kwelinye side. Yozuma run the country for 9 years, nothing change. Wena user uZuma ebephethwe, abantu baphethwe phakwa ANC. Abantu baphethwe and njengoba bephethwe once waphathwa bakwenzela yonke into bazoloko nje kuphela bekutshela ukuthi manje yenza kanje, manje yenza kanje. Uyijonga corruption abo, corruption abo ayifani. Uyabona? And i-corruption is not akuyo corruption lingathini into ethethwa ngabantu ababaphethe. If abantu ababaphethe bathethe ukuthi ubani wena thatha imali uyahamba uyivalela kwathini bayalawulwa those people. Umbona uRamaphosa engathi uhlakaniphe kakhulu, umbona uRamaphosa engathi wenza into azenzayo uyalawulwa. Yabo, bayalawulwa those people. So iMK itry ukuba free all by means. So ukuthi ube free vele udinga imali. Bakhona abantu abafana bathi indoni konje. Ulendo uZuma uyikhonze kakhulu iRussia uZuma. iRussia is one of country ene currency ephezulu kakhulu futhi is one of country eno president ohlakaniphe kakhulu plus none power nohlonishwayo nosabuwayo. uGupta uZuma unaba abantu aba very powerful. Nikhumbule ukuthi iGupta owner mines eSouth Africa. So but understand ona lento user ndiyakubona nokubhala kwakho ukuthi ubhalisa ubuDA, so he has no backbone. Why didn't he resign? uZuma uye wa resign mos. uZuma wena user uye wa resign and njengoba ubonayo just ukuphendula nje njengoba ubonayo
even noRamaphosa akathanda ukuhlala phahle likhona but sekunyanzelekile ngoku abantu abathi uRamaphosa angeke ayiqede i-term. There's no way ukuthi uRamaphosa angayiqedi i-term uzoyiqeda nje kakuhle uRamaphosa akunalapha yakhona because of xa iphuma if kuyenzeka kuba thina asibambisani thina sisodwa and i-MK siyithatha kancinci xa iphuma uRamaphosa pha sizobona izimanga pha and the more sibona izimanga niyazi ukuthi i-country yahamba and the more ihamba i-country njengoba siphuma nje sisuka ko-Eastern Cape umuntu ayofuna imisebenzi endaweni ezithile njengoba abantu behlala ko-Durban umuntu ahamba ofuna imisebenzi kwendaweni ezithile behlala koGoli bofuna imisebenzi sizophila impilo efana neyo because at the end sizoseva belungu babezi-master. If umuntu akayazi master uzoba si-slave xa bedecide ukuthi kwi-degree yakho ye-teaching baholela u-7,000 bazokunikeza u-7,000 and there's no way akunalapho uzocomplaina khona like le freedom le yokuthi every 3 years otishara bayakhala ukuthi sihola kancane sihola kancinci until umaster yena adecide yena ukuthi yena uzokwenza njani. I-DA is so clever bafowethu and i-DA ina same heart lesinayo but abathethi kakhulu because of ba-understanda everything. Ba-understanda everything abathethi kakhulu. Yeah. Bayazi those people ukuthi abayo majority and xa bengathetha bazoluza more. Not ukuthi abathethi just because of bazothatha action bayazi ukuthi bazoluza more. It's better bona babonise nge-action. So indaba ikuni ke bafowethu ukuthi nina nicinga njani niyibona njani or niyekela pha phezulu kwabantu baphezulu because of kwelinye side ndiyabona abanye abantu bethetha into ezingacacanga ukushona kwaZuma i-MK ngeke sanyakaza ngegiyeli 1 because of even namanje basabuzuma ukuthi ubone ngathi izikhundla bayazifuna ingathi kune order i-order izoba khona but i-order ngeke ifane nangokhona uZuma angeke ifane i-order nangokhona uZuma. So that's why uNcamalala even namanje nimbona yabona manje bakwi-meeting noNcamalala ukhona. So zizinto efuneka sizijonge njenge-youth ezi singaloko sathi mesidibene siloko sibheke ukuthi ubani kwathini sizenza ngcono. Izinto efuneka sizijonge bafethu before siluza izinto ezininzi. Sinayo ipower ininzi kakhulu ipower. Ipower ininzi kakhulu. Ne-picture endiyijongayo la. Cha andizifumani ezi pictures endizifunayo. Xa nizothetha bafowethu ukuthi I'm a first person. No matter ungizwe angathuka thini no matter angathuka thini ungizwe I'm a first person. So ukuthetha ukuthi ungizwe uthenge ngiRamaphosa before abantu bezoyazi into efana nale. Laba ngumuntu oqala ukuthetha ukuthi hayi ungizwe ngambona esenza zonke into azenza ungizwe bafethu masike sibeni honest. Nisho ne-manager yaseKhozi FM esebenze more than 30 years angeke ihambe isenzana nemicimbi ungizwe phaya like ungizwe likamveza izinqa kakhulu is just anixabananga nayo likamveza izinqa kakhulu qha umuntu xa ithetha ke protect iside lakhe efuna amabhinqa wakhe thini
ukuthi naye akwazi ukudla ngoba i-ANC phela isamile. Kuyadliwa kwa-ANC akudlalwa. Le mali ininzi kakhulu le. Abafuna ukuyinikeza thina, bafuna ukuyinikeza abantu babo. Siyakhala thina ukuthi asikwazi ukuya ezikolweni. Siyakhala thina ukuthi asikwazi zininzi into esingakwazi ukuzenza kusupport ama-small business. Zininzi sithola izikills, sikwazi nathi ukutravula siye ko-DRC, sikwazi ukutravula sithola izikills like ko-Zimbabwe nakwamanye amazwe, ko-Portugal. Sithola izikills sikwazi ukuya ko-America siyosebenza khona. Kodwa imali uRamaphosa uyenzani? Uyityala kongizwe. Imali uRamaphosa uyenzani? Uyityala ebantwini bakhe. That's why ufikile eMbalula xa ivuka nje ulala ujiwe Bentley zonke ezamoto wonke amamiliyoni zonke ezando. Kudlalwa ngemali. eSouth Africa iphi? And xa nicinga ke ngeyiphi into engcono enizoyenzelwa, because of manje abantu abasehlalweni iDA, ANC, that's it. Abona abantu abasehlalweni ngosithetha kanje iDA neANC. Thina sifana noQuqeba nje. uQuqeba asitholi nix. Sike sibe namaskili nathi sazi ukuthi hayi okay andithi bayikhiphile intetho ukuthi ulendo ukufunda kuqala from ku-age engaka until i-age engaka. Ukusebenza kuqala kwi-age engaka kuphela ko-35 years. Sithola amaskili ke sikwazi nathi ukuthi siye kwamanye amazwe sisupporte njengamakula. Amakula asupporte from ngo-president babo. So ingakho nisithi bafowethu ndiyazi ukuthi abantu abaninzi intetho endiyithetha bangayithatha otherwise. Intetho endiyithetha bangayibona ongathi incinci, abayi-understand iphawe la ukuthi ingakanani. Abayi-understand iphawe la ukuthi ingakanani. Into efana nalena bafowethu andifuna ukuniqhatha. Ndiyabona abantu abaninzi bethi makusetyenziswe imithi kozondo ukuthini. Into ezifana ifuna ukuthi sihlangane siyi-youth. Uya-understand? Sihlale sibe nomthandazo, sihlale sibe nomthandazo. Elizwe eli xa lizowinwa bekusebenza umthandazo kakhulu. Bekusebenza umthandazo, kusebenza isitimu, abantu bebambisene. Kodwa xa liqala elizwe lihlukana, abantu bebethatha kancinci abaprofeti, omnye ekhukhumala ezibone nguye, omnye ezibone nguye. Basinqoba kanjalo abelungu. Kodwa xa lizothathwa bekuma befundisi, kuma abaprofeti, kume inyanga, kume abantu ukuthi elizwe limalime kumiwe. Inyanga zidlala irole enkulu. That's why ubona abantu abafana no Desmond Tutu bekhona, abantu abaspiritual. Baninzi kakhulu. Because badlale irole enkulu. So abantu abawaste ixesha labo, kwachitheka igazi labo, bafa befela thina ukuthi impilo zethu zingabi sabi phansi kwabelungu, because abelungu abasifuni. Ndisho ukuthi manje bayaphenduka. And if kwathuleka umsholozi bamketula, niyazi ukuthi sisenyanyeni. Niyazi ukuthi sisenyanyeni, into abazoyishaya nje clean. So uthi bhuti sonta akuyona into yabantu abamnyama. Uthi bhuti isonto akuyinto yabantu abamnyama. Andiyazi bhuti, andiyazi, andifuna ukuqhatha.
into yabantu abamnyama andiyazi. Lento ithethayo uDesmond Tutu was a sellout. Yes, andithi iyona ndlela bekumele ukuthi benze ngayo. Iyona ndlela bekumele ukuthi benze ngayo, but onke umuntu uyisellout but yabona if ungajonga abantu ngondlela onke umuntu uyisellout. Yabo wena unguwe ndisho ukuthi ungasibulala nokusibulala xa bengakubonisa ibillion ungasibulala nokusibulala lonke umuntu uyisellout. uZuma ufunde into ezininzi and uzitshela ukuthi yazi intoni ufuna ukulungisa elilizwe. noMandela ebefunde into ezininzi. Akavelanga uMandela waqhamuka sesithi mina ndinephisi, mina izani kum. So umthandazo ubaluleke kakhulu. uNkulunkulu ke wena ithi ke ndiphela obhudi kancane. Ndifuna uhambe utshela nabanye because abanye basathetha lento oyithethayo. Usho ukuthi utshelwe ngumprofeti la. uNkulunkulu ungumdali wento zonke. Ndisho nawe nomphefumulo wakho nguNkulunkulu ongumdali. Yabona bhuti ukuthi like lento uzoyi-understand, ndifuna ukuthi uyi-understand ngomqondo. Yabona xa usifa thina silutyuwa lomhlaba. Xa usifa uhlala la emhlabeni. Umdala uhlala phi? Uhlala emazulwini. Akahambe ebona noba ngubani. Umdala akahambe ebona noba ngubani. Uyayibona? uNkulunkulu uvumele zonke izinto, udale yonke into uNkulunkulu. uJesu lona ihambe nithetha ngaye enithi inkolo yabelungu. uJesu akunguye umdali. uJesu akunguye umdali. Kodwa uJesu indodana kabani? kaNkulunkulu ngokwepower. Hayi ukuthi uJesu bengenatata, hayi ukuthi uJesu bengenamama. Yabona? So ungaphinde uthi ufanisa uNkulunkulu noJesu. uJesu ungasho uthi inkolo yabelungu uJesu not umdali. Masithetha ngomveli nqangi la sithetha ngomuntu owadala yonke into. Ndisho namanzi la siwaselayo wawadala. So nguNkulunkulu mina endimkhonza. Mina xa nisuke ndithetha ngoNkulunkulu ngikhuluma ngomuntu. Xa nikhuluma ngoJesu ndikhuluma ngomuntu obesenza izimanga. You understand? Ezuba nami ndinitshela ngezimanga ezisazokwenzeka. Ngumuntu obesenza ntoni? Izimanga. uJesu zangadala. uJesu uzaliwe njengami nawe. And uJesu washona njengangowe mina nawe sizoshona. Ungaphindi uthi ilento uNkulunkulu ngowantoni konje. uNkulunkulu ngowabelungu. Lahlekisa abantu. Lahlekisa abantu. Sisashoda ngento ezininzi ukuzikhalimela lapha. Kunabantu abathweleyo abazibiza ngeenyanga. Sashoda ngento ezininzi ukuziclearisha ngenxa yokuthi abantu bazitshela ukuthi baclever kakhulu. kunoNkulunkulu kunoJesu bhuti. And noJesu akekho eyi-one kule power. Baninzi abantu bebe very very powerful. Baninzi ebebe very very powerful. So bafowethu balekile ukuthi nyani sidibaneni sibe inhliziyo enye. Sihlale siwenze umthandazo. And sithandaza. uNkulunkulu wami uzoniva. uNkulunkulu owenu uzoniva. uNkulunkulu wadala amazulu nomhlaba. Because already sekunomntanakhe phakathi okwazi ukuxhumana naye direct. Okwazi ukuxhumana naye straight. Because of into endibhlungu ngayo. I know ukuthi aniyithandi njani izonda njani bafowethu. Into yokuthi siphinde futhi siyophathwa ngabelungu. Mina ndiyazibuza bafowethu ukuthi khona noba kuthi ipower kaMalema beyiziva amandla kangakanani. First thing engingayixelela ipower kaMalema ukuthi why uMalema ehambe esirasela ngokuthi ufune ukuvula amabhoda afune ukuthweni. One thing engingaqala ukuyibuza nje kuMalema ukuthi why ipower yakhe besifundekela ukuthi
nayo maleme ihambe sifundekela ukuthi ufune kuvula amabhoda afune ku20 because of if naye ebeqhuba ngendlela eright not ukuthi ajahela amabhoda asinazikile lapha eSouth Africa mayekuthuthukisa impilo yabantu abamnyama. Abantu xa bezosondela kwi-MK uZuma uye wabavulela isifuba sakhe. Ngizokhumbula ukuthi ngisho nami lo bendiyilandela kakhulu indaba kaZuma. Bendiyilandela kakhulu lento indaba kaZuma. So xa ndiyilandela besiyilandela indaba kaZuma futhi eSouth Africa siyipay attention kakhulu engena emakhosini engena emalokishini engena kuzo zonke indawo ezi. So wabonisa inhloso yakhe ngomuntu omnyama ukuthi yena ufisani ngomuntu omnyama. Bafowethu yazi andazi yabona mo lapha eGoli umzekelo kulani phila khona eCape Town ndivile ukuthi hayi ishube kakhulu. ECape Town ndivile ukuthi ishube ngaphezulu kwaseGoli. Yabona umzekelo xa lapha eGoli ukhona ukudriver 2 to 3 hours almost ungadriver almost imini yonke zonke indawo zobuhamba kuzo ngezabelungu kuphela ngamaplaza wabelungu apha eGoli. Ihafu yemini ndisho ihafu yemini ndisho ungadriver almost imini yonke. Asikwazi ukuxhumana namadlozi wethu what more ngoku sengena iDA xa nibhekile because of iDA yona isupport abantu bayo. Une resort siyakusupport wenza umsebenzi omhle abazuxhumana vele nezinyanya zabo aba abana ndawo indawo ebafaneleyo ngama 250 square meter ngama 83 square meter. Andazi umuntu ongena property ke kumele uqala uzimisela ngo. Mawuthi uyeva umlungu ukuthi owner into engakanani ukuthi owner 87 hectares. Abanye ba owner even na 87,000 hectares. Indawo ngokuyigqiba uhamba ngemoto ekufuna ukuthi mhlawumbe ubuyise noba ihelicopter. Yabo iDA ibithini ibifanda abantu bayo lungisa indaba zakho wena. Lungisa indaba zakho wena. Lungisa indaba zakho wena. Athi xa ithi after ya 5 years kube ngathi umaleme besibhudela la xa esithi umhlaba neMK xa besithi umhlaba mawubuyele ebantwini abamnyama. Kube ngathi abe kade besibhudela lapha. Ngishilo ukuthi mina bafowethu anichemanga but at the end hayi ngeke ngihambi nento yabantu abamnyama. Ndiyazi ukuthi ndiprofethile ngeDA last year around December. Ndiyazi ukuthi niprofethile ngeDA ndasho ukuthi futhi iDA izophatha. Yo bathina abantu baqala abantu bathethi iDA soze iphathe la eSouth Africa kwathini abantu bakhukhumala balingana noFlower engazi bufaka ama-Easter mangaphi. Bheka manje kwenzakalani kukhale sikabani manje khale seDA even neIFP uqobo iyo-submitter ukuthi sixhasa iANC neDA akusasho ukuthi sixhasa iANC yodwa. Ngabe ngisisho ndithi uRanko unamandla kakhulu. Yabona uRamaphosa ufuna ukuthi mesuka kungabi nanto ezomfollowa kumatyala awenzayo. Kungabi nanto ezomfollowa, kungabi nanto ezomtracer and iDA ukhumbule ukuthi uRamaphosa ngumntana wabo abeDA. Ndike ndive mina xa esithi umuntu uRamaphosa ngiyaqeda uterm 2 bona ukuthi lo usadlala ngexesha lo. Akathola isiprofetho senyana. Akathola isiprofetho. Wonke umuntu siyazi ukuthi bafethu abantu abafana noRamaphosa kwa-ANC basazo resign bla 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 but not nje awuphumi nje uyazilungiselela
ungayiqoqa yonke into oyiqoqa imali yakhona nantoni, but iyazilungiselela uma uphuma. So that's why ndithi bafowethu if niyithatha kancinci into osho nguSimba noMthandazo awilisha ukuthi singawenza ngenye imini sikhulekele iMK. I'm telling you mntanasekhaya, I'm telling you usazoyibona lento ndiyithethayo. But if usiyathandaza uNkulunkulu uzoshintsha ngenxa yomntanakhe. Ithi iBhayibhile uNkulunkulu mefuna ukubhubhisa isizwe sonke uyakwazi ukusithethelela ngenxa yomntanakhe omnye ohleli kweso sizwe eso. Ingakho uNkulunkulu uthe mesefuna ukubhubhisa iGomora neSodoma walinda uNkulunkulu waloko ugqithisile umlayezo kumntanakhe ukuthi ndithi phuma kweli lizwe, ndithi phuma kweli lizwe. Wabe seyibhubhisa iseyiproof namhlanje ukuthi iGomora neSodoma yabhujiswa ngomlilo. Iseyiproof namhlanje. iBhayibhile abanye hey insomi, iBhayibhile disi, iBhayibhile that. Namhlanje lento isaprove namhlanje ukuthi iGomora neSodoma yayakhwe lapha yabhujiswa ngomlilo. Nobe ezinye ngaba legendary story, but le Gomora neSodoma iproof. So abantu baxelele into ezininzi emacaweni abo kwathiwa xa uhave sex before marriage wathi abese ukhothe emaBhayibhelini. Cha bafowethu, kunemithetho efakwa ngabefundisi ukusutha bona nokusutha into zabo ngendlela zabo. Because abefundisi abaninzi siyazi ukuthi baye bahlubuka bebevele bengenayo igift. Bebevele bengenayo. Ungazisoli ubuziqhatha. Bheka imiracle abazenzayo, bheka izinto abazenzayo, bheka izinto abazithethayo. Izinto zibuya zizothetha ngoSimba la kwa TikTok. Bheka izinto abazenzayo. Siyazi ukuthi kwa YouTube bakhona abanye, siyazi ukuthi PPP, understand? But bheka izinto abazenzayo. Umfundisi kwanje kofumana into ehunjelwe ecaweni, ehunjelwe ngumfundisi. UNonkulunkulu omnto. UNonkulunkulu. Abefundisi bakidnap abantu uchola ukuthi umzali uzolahlekelwa ngabantwana bakhe just because of abefundisi esiphila nabo namhlanje. Cha inyani nizoyithetha bafethu ukuthi ibhlungu. Nizobona ukuthi nithini. Nizobona ukuthi nithini inyani nizoyithetha njengokunjalo. So if umuntu akayi-understand, and I'm so willing ukuthi nako live benu niyipreache lento bafowethu ukuthi abantu bakhona ukuthi bayi-understand into ukuthi vele ento esizifisayo cha education khohlwana ukuthi sizonikezwa ama-skills nantoni. Apha sizokhuluma ngento ezibhedayo ngokuthi funeka uhambe itrain, funeka kulayite umbani, funeka create omisebenzanyana komaplazi awo kuhambe kosupportwa umuntu ona 87 hectares. Kuthi eqasha abantu abamnyama lana abazotyala and imali yakho izobe iphuma through iDA. Ningagxeka uRamaphosa. uRamaphosa naye ngoku ulela into ezintsha because unyathela kwiground ezintsha ngoku. Kumele alene spirituality sakhona, alene everything. And akuzomfihlele ukuthi zizoxelwa abantu ezo. We understand? Ngoba ngoku udibene nemasters zakhe ngoku. Singasho sithi andazi bafowethu. Udibene nemasters zakhe. Manje udibene nemasters zakhe ngoku. La submita khona.
apho khona athola khona ukuphumula nokujabula. Kungashiwo bafethu ibenhle into kuthiwe iANC ibalekile yaya kwi-MK, i-MK yayi-rejecta. Ngicela ukubuza kuwe, mekuthiwa ufuna ukushada and xa ufuna ukushada uyindoda mhlawumbe ngumfazi, lo muntu lona ofuna ukumshada abuye azobulala kokwenu, ukhona ubudlelwane ozoba saqhubeka ukuthi uyabakha naye? Bobuphi ubudlelwane ozoba saqhubeka uthi wena uyabakha naye? Bobuphi? Bobuphi ubudlelwane ozoba sathi uyaqhubeka uyabakha? So uMalema uyazi ukuthi vele benishilo ukuthi sizoba ne-top 4. Labe ndiva abanye berasa ko-TikTok, hey soba ne-top 5, soba ne-top 5. There's no top 5 la, i-top 4 ekhona. Dasho ukuthi soba ne-top 4. uMalema nawe uyabona ukuthi no man, lamavoti lana akahambi ngalendlela and xa ingasupport indaba yalamavoti obviously iDA isemandleni. Xa ingasupport indaba yalamavoti lana obviously iDA isemandleni, officially akuyonto emjabulisa, but uMalema uhlakaniphe ngento eyi-1 ukuthi uMalema uyekela ipower yakhe isikhathi esininzi ukuthi isebenze. Wona ama-benefit uzowathola uMalema nje kakuhle njengomntana okwazileyo ukuthoba inhloko. Ama-benefit usazowathola because uyekele ntoni? Uyekele ipower yakhe. But what about thina? Bafowethu, ninga-requesta ndinikeze i-platform. Ninga-requesta ndinikeze i-platform bafowethu. Lento lena indaba esensitive kakhulu. Indaba enicelayo ndinguSimba ukuthi sikhulekeni la kwaSimba. Ningajongi kude. uNkulunkulu lapha ecakwenu. uNkulunkulu lapha ecakwethu. Unathi uNkulunkulu. Ningajongi kude. And the more sipractice le ritual le eyomkhuleko, kude more namaqhawe afana noMandela ngoba ndisho ukuthi bayakhala inyembezi zigcwele amehlo ngoku. Singasho sithi uMandela ebeyisela out, singasho sithi ubani betheni, singasho ukuthi ubani betheni. Kodwa inyani siyayazi i-reality. Yes Moja, you can send me anything. Just send us anything. Umoja 74 uyasho ukuthi can I send you something? Camagu Simba, camagu nathi. So bafowethu, andazi ukuthi nina i-vibration yomqondo wenu okwamanje ibetha kweyiphi level. Yazi like ukusaba kwami ndiyakhumbula ngo-2023 bafowethu kunendawo ekuthiwa iRandfontein. Ndiyazibona zonke indawo eSouth Africa. Kunendawo ekuthiwa iRandfontein. Kusho ukuthi izikolo zabelungu bezivulela ama-case now and done kuhlukunyezwa abantwana abamnyama. So what more iDA njengoba ngoku iphethe ngoba bane right phela manje. Those people bane right kakhulu ungazikhohlisi. Ningazikhohlisi nithi iDA uyosubmita under Ramaphosa. Vele izobe under Ramaphosa ngokomthetho. But i-reality nayo uyoshayiwayo 5 ufuneke futhi u5 wayo uvakale. Obviously uRamaphosa siyamazi ukuthi uphethwe ngobani. Siyamazi ukuthi uphethwe ngobani. Phela lento yabo lena
singayifanisa a multi-billionaire company or a multi-trillionaire. So iboss iphethwe neboss iphethwe. Uyayibona? Until ufikelele ebantwini aba-right. Like mina ndiyazi ukuthi ni vibrator eyiphi level. Andiyazi ukuthi kwenzakalani ngani. Andifuni ukuniqhatha mina bafowethu. Andifuni ukuniqhatha, andazi bakwenzakalani. But ndizoniqwashisa ngezinto enizozibona. Ngophi umuntu wakwathetha nje out of nowhere ukuthi iDA izophatha yasho yaphatha. uStan Hazile bethethe into yakhe wabhuda ngekwelanguage yakhe but iDA besenitshilo 2023 ngoDisemba. Ndasho ndathi iDA akunamuntu ozoyihlukumeza. Kwathuleka after ukuthethile lento kwangathi kuyamixa kwathini. Mina ndazi ba wathi boyeni uzothi niyayifuna bafowethu. Unless ukuthi futhi ndithoke ndiyakwazi ukujika nibele ixoxo lijapha mhlawumbe. Andazi banizothi nifunana. Because of prophet ninikeza sona si clean. Into ezokwenzeka phambi kweni ibhekile. If asiwufaki lo mthandazo lona. Lo mthandazo siwudinga nje lapha kwa TikTok. Nabanye bake basibona ukuthi siyakwazi ukuthandaza sila. Mina bafethu ndibhlungu mina kwelami side. Andifuna ukuniqhatha. Abelungu banejealousy most yabo nabantu abamnyama. Andifuna ukuthi abanye babo andibazi abanye babo. But most endiyaziyo ndiyayazi ukuthi inejealousy nomuntu omnyama. Thatha umntanakho umsesikolweni. Xa uqeda ukumsapha esikolweni umntanakho ujabulile ngomzali. Umzali uqeda ukuthola ipromotion. Umzali uthatha umntana umsesikolweni esabelungu. Kube sekuthiwa pha abantwana abamnyama babahlale phaya. Kube sekuthiwa babelungu mabahlale ngapha. Ni complain ni community ningabazali nithi niyo complain niyolwa ukuthi hayi soyilungisa ndwe ijustice ivele ingabikho. And xa ingekho ijustice ubutshela nje isupport ubone namaphoyisa ukuthi asupport abelungu aba. Ngiyabonga kakhulu kunomfundisi oqeda unifakela uWhatsApp message ka WhatsApp manje. Kunezinto ekumele sizijonge. Esiprofetho esindisikhipe ngoDisemba. Manje ndikhipha esinye isiprofetho kuyinto esazokwenzeka. Ukuyigwema lento kuyenzeka ukuyigwema. Mabathi bezama amaqhinga abo but abefaila. Yintoni engenza njalo uNkulunkulu? If uthemba uNkulunkulu unepower yonke emhlabeni. Ungabudingi ukuthi uzoyothwala njani. Ungabudingi ukuthi mhlawumbe uzokwenzani. Unepower yonke emhlabeni mawuthemba uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu ubheka inhliziyo yakho. Ukujula kwenhliziyo yakho ku-attract uNkulunkulu. uNkulunkulu ujonga inhliziyo yakhe sowazi umfihlele emntana wasekhaya. Kwehlule kuJona. Wathi uJona uziphose elwandle. Wathi uNkulunkulu ndikhona. Wathi uJona ulahla idirection. Wathi uNkulunkulu ndikhona. So wena iproblems zakho zingakanani? That's why ndiyendibuze mina ukuthi iproblems zakho zingakanani. That's why abantu abaninzi bezibuza ukuthi ndizazelaphi indaba zabantu abathweleyo nokucontrol ipower zabo aba-understand ukuthi uNkulunkulu uyintoni. Bacabanga ukuthi uNkulunkulu unguJesus. uNkulunkulu lese uJesus angaba ngumlungu. But uNkulunkulu uyicreator. So ongafuna undiva bafowethu andazi banizothina. Andazi. So into yeMK ndinesicelo ukuthi lapha evekini sizoyifakela umthandazo. Nisalinde nje kuphela ukuthi
bakwazi ubaba uMsholozi bagqiba into zabo, ndigqithiselwe imessage mhlambi ukuthi mhlambi i-way forward because of ngizoyidika indaba yakhe already ndisho ukuthi seyifikelele kuye ngoba ngixhumene nabantu abaphezulu bakwazile ukubona ivideo yami, ndaxhumana nabo ngike ndantshela ngegcaba last time ukuthi ngixhumene nabantu bakagcaba, abantu bandithatha kancane bazobona abantu bakagcaba sebefaka imessage ndintshele nje ngento ezininzi. So ndixhumene nabantu be-MK abanye abaphezulu. So after ndenze indaba kababa ndizobuya ndifake umthandazo ozobe uspecial khonapho ngizobe ndiyi-all white mina ndinguSimba. Kula khona abantu bazonibona kahle ukuthi uSimba uwela kweliphi side, uSimba ungubani, ngoba khonapho ngizobe ndiziveza ama-true colors wami. Ngizobe ndiziveza ama-true colors wami ukuthi kahle kahle ndingubani. So ukuthi abantu bandazi kahle. Ngoba lento lena spirit ndifuna ukusilwa bafowethu. Ndifuna ukusilwa spirit. Bathi besilwa baba pha phezulu. Besenza ama meeting besilwa njengamasosha, but nathi ngomthandazo sibe sibambile lana sikhuleka. Kancane kancane sikancane kancane sikhulekise MK ngoba siyayibona ilight ezanayo. Ilight ezanayo hayi ukuthi asiyibone. Siyayibona. Ngoba into engezide siyivume ukuthi kwanje ilento ndiyithetha into ezokwenzeka. Into futhi ezokwenzeka mase uhleli uyi-1 uyijongisisa uzoyibona lento lena. Ngeke siyivume bakwanje kofandwa amaplasi ebesevaliwe abelungu. Kufandwa abelungu ukuthi qhubekani namaplasi wenu. Qhubekani kodwa amaplasi abantu abamnyama ayekwe nje kanjalo. Kumele ukuthi umuntu omnyama asokole before ezofanda ukuthi ufuna ubaleke wena ugijima umasipala, ugijima indawo ezinje. Zobe niveza ama-true colors ngomini, zobe nisebenza ngendlela esezingeni. Even nami endlini nizobatshela nje kakuhle ndibatshela ukuthi yazi ke namhlanje sinenkonzo ekhona yakwa TikTok. Zobe nibatshela nje straight ndithi sinenkonzo ekhona eyakwa TikTok. Owakhona adlulisa umthandazo wakhe, adlulisa uNkulunkulu nathi bafowethu. uNkulunkulu nathi. Thetha ngalo uNkulunkulu wadala amazulu nomhlaba. Ngithetha ngoNkulunkulu ongumdali, uNkulunkulu nathi. Ongenzeki kubantu kodwa kuye kuyenzeka. Ngoba vele udale yonke into. So abantu abafuna ukurequesta ninga requesta sincokoleni. Abantu abathi bona bafuna ukurequesta namkelekile, but ukurequesta kwenu asisazi uthatha isikhathi eside ncokola nani. Ndifuna nje kuphela ndike ndiva ama side wenu. So sizolinda ubaba ke bafowethu. Abantu bangabisabane exhala, ndibonile abantu abaninzi babhalile hambi enkandla no lento ilungisa spiritual. Uyabona ilungiswa ngendlela eseqopheleni eliphezulu kakhulu. Konke kuzozenzakalela. Konke kuzozenzakalela. Sizama ukuthi siyivale because of vele bafuna umsusa. Bayazi ukuthi if bangamsusa indaba ye-MK anifuna ukuniqhatha mina ndinguSimba. Izolimala kakhulu. Mina ndinguSimba nje ndithi izolimala kakhulu. So ukuba khona kwababa phakathi kwabo kuyayenza ukuthi MK ime. Kuyayenza ukuthi MK ime. So masimlindeni any message. Hayi nikhululeke ngama kunalutho ezokwenzeka bafowethu, nikhululeke ngami. Hayi nikhululeke ngoSimba. Mina ngithunywe uNkulunkulu mina. Ingakho ningadlaleli kwi-gift yami. Xa nigqithisa imessage kaNkulunkulu. Onithumileyo awukwazi nokunithasha ngoba ngesikhathi unithasha uthinda yena esweni. So andazi ukuthi wena ungavuma ukuthi
mhlawumbe ke ndikubamba ilihlo mhlawumbe ungavuma nikwazi yeah. So into engizozicelela ke bafethu lo mthandazo ukuthi uNkulunkulu akasivele ubhlungu ake nje asivele ubhlungu. Siyabona vele into ezenzeka ku-KZN, uNkulunkulu unikhethile ngendlela anikhethe ngayo, so into esizoyenza. So linda nje kuphela ubaba mfethu ukuthi kubuye imessage. Xa kubuye imessage mina nilungisa into zami noba ndinixelelanga ngoba xa nisebenza kahle kahle anibaxeleli abantu, but ukusebenza kwami kokuqala I think nizonibona kakuhle mase ngaba sesifaka umthandazo. Nizobe ndi-all white, yonke into ozobe uyibona ngami ngu-all white, yonke into ozobe uyibona khonapho sobe sisebenza ngendlela eseqopheleni. Sicenga uNkulunkulu, sikhuluma noNkulunkulu because of kunabantu abangayi-understandiyo ipain yokuphathwa ngabelungu. Mina sendiyibonile ngesiprofetho, but singayilwa ngoba uNkulunkulu xa kunomntanakhe uncamela uyamkhipha kweso sizwe eso asibhubhise mefuna usibulala, kodwa umntanakhe wenzani? Uyamkhipha. So ndiyathemba bafowethu ukuthi iyavakala. Ndiyabona ukuthi abantu aba-request, but guys, nangu omnye ubonga nifunde i-comment yokugcina, sidayiswa ilo muntu akwi-screen. Bafowethu nibonga kakhulu isikhathi senu, yonke into bafowethu ime ngohlelo, futhi ndifuna ukubonga kakhulu ebantwini esebekhuleni babona nange-comment lapha kwi-live wami. Yazi abantu bazamile ukunibonisa ukuthi Simba yenza kanje, and ngibonga kakhulu kosisi bethu nobhuti bethu abalapha abakwazi usibonisa. Uya-understand? Ngifuna ukubonga kakhulu bafethu ukubambisana kwethu, sibayeke mhlawumbe abenza into zabo, but ke nibonge abantu abenza kahle, uyabona. So ukufaka kwami ividiyo lana igcine ifikelele la bekumele ukuthi ifikelele khona. So okunye ke okuninzi andisazi ukushare ngoba khona okunye ebekumele uba ndikushare nani, but ngoku xa ndikushare nani kuzogcina sekuyinto ezophazamiseka, uyabona ne. So ku-enough okwendikusherileyo, but yonke into ihamba kakuhle. Ndiyabonga kakhulu kuni bafethu, kunabantu abasherishe ividiyo, kunabantu abenzeni ukuthi at least igcine ifikelele emntwini oright. So ndiyajabula kakhulu, but ningakhohlwa ukuthi kule veki lena kumele sibe nomthandazo. Sizoqala umthandazo wakhona bafowethu kuba nyani lento lena ezokwenziwa i-DA imbi, iyababa, hayi kancinci, ayijongeki into ezokwenziwa i-DA. Believer mna i-DA lento lena izoyenza lento lena izoyenza. Nizobona nje siloko si-free. Sekuthiwa indaba ye-load shedding i-past. Sekuthiwa yabona manje izinto zibuyele ehlelweni, abantu banazo i-transport, yonke into yehlikile. Sibone nje yonke into ikhalima down. Xa sijonga kubetha umoya opholileyo eSouth Africa, kanti kusetshenzwa nzima ngaphaya ukuthi abantu aba abayindawo nempilo. La bakhona baphelele la. Thina sibe sijabulela i-fresh air ukuthi hayi kune-fresh air engenayo nje. Kune-fresh air engenayo. Kanti kuyasetshenzwa ngaphaya. Sithi mase sithi siyabheka akusekho ukunyakaza. Uyabona? Nabantu ochola ukuthi kudala befuna ukusinceda sebesilahlela izandla bethi hayi nizenze nina. Mixing water and oil, ANC and DA. Uyadlala wena. Uyadlala wena.
So le vekini loko ninigadile kulomthandazo bafethu nabantu abafuna ukubona uSimba ukuthi kahle kahle kwesinye isikhathi xa ikhuleka uba ngumuntu onjani okanye mhlawumbe ukhuleka athini ninibheke kakhulu kule veki lena ndikhathele ukudlala abantwana like serious kudala nibabona oPopayi bedlala lapha phambi kwami policies abo uthini policies abo awahlangani ubonga uthini na mina nikhuluma into yesiprofetho bonga anikhuluma into ozohamba uyoyigugula manje ucabanga ukuthi uzoyibona manje nikhuluma into yesiprofetho lana khuluma into yesiprofetho mntana sekhaya zokhumbula kahle nje xa ndiyithetha last year ngoDisemba ndiyithethe out of nowhere ndathetha ukuthi yazi intoni abantu abazokhuphuka be-DA abantu bangafuna ukuqonda ukuthi kahle kahle Simba uthetha ngantoni so uPhilas uthe ezophathisi zayithola i-chance to lead zehluleka manje we need new ones there's no new ones iMK bafethu ilwa ngegazi lokugcina ayisi abantu abathetha ukuthi uZuma I blow it uZuma this and that uZuma dinitshele kwenye video nathi uZuma uyithanda kabi South Africa uyithanda cha into ayidinga yi-freedom naye yabo not ukuthi uthi uyi-president ubulawulwa ukuthi manje khuluma kanje nabantu yenza kanje manje uthi kodwa yazi intoni indimo sehlaleni uma nugoloza uyithanda kabi South Africa watata abantu ubona engathi bebehlanya nguZuma from iSouth Africa corner to corner bayazi ukuthi zange sihlupheke khona lo tata siyazi ukuthi ama challenge bekhona kodwa ukuhlupheka zange sihlupheke abantu bayazi kube sekuba ngabo ke abafuna ukwenza izinto ngendlela yabo but kwesikhathi esi ndiyanitshela bafowethu ndiyanitshela hayi ngalomthandazo lo sowenza koshintsha izinto ikhona nizobona but anyway bafowethu nibe nobusuku obuhle uNkulunkulu anibusise nilinde lapha evekini ufuna umthandazo sibe nawo nilindele noba nina umsebenzi wenu ukuthi nibe khona zobe ndenze nje ulive nje kanje ukuthi umsebenzi wenu nibe khona nithi xa nithandaza omnye nomnye abekhulekela into ayifuna noba ngenhliziyo kodwa into enizoyicela kuni ukuthi ningafilisa abanye abantu small ngoba ndishilo ukuthi uNkulunkulu into ayijongayo ujonga inhliziyo yakho so ukuthi izimisele kangakanani uyabo ujonga inhliziyo yakho ukuthi izimisele uNkulunkulu akakunikezi into ongayifuniyo yabona nilungisela ukuthi masenithandaza uNkulunkulu ukunikeza exactly lento loyifunayo but wena mozinikela uNkulunkulu and uyazi ukuthi ufunani and uyazi ukuthi lento le ndiyayifuna serious kunomuntu engike ndathi xa ndidlula engathi bethethe eradweni esithi uyazi ezinye izinto ziyiprocess but ngicela ukuthi onto esiyekele ngenye imini but ndiyabonga kakhulu bafowethu uNkulunkulu anibusise nangu auntie esisho sithi amen siyabona uNtombi uthi sesithemba uJehova manje masithembeni uJehova umdali ake sithembeni uJehova umdali sibheke ukuthi intoni njengoba sifuna ukumlinga ngokuthandaza intoni into azosenzela yona don't mind ukuthi mina xa ngithandaza ukuthi uselile don't mind ukuthi menithandaza mina ukuthi wena wenzeni as long uNkulunkulu umnikeza imoment yakhe ukuthi manje uNkulunkulu ndikhuluma nawe manje mina xa ngithandaza mina ngikhuluma noNkulunkulu but nizobe ninibona bafowethu mase ndiku all white wami sendenza imikhuba yami uyabona ndisho ukuthi abanye mhlawumbe bazonirequesta andazi but into siyifunayo la sifuna uNkulunkulu asinqandele lo moya lo ukuthi thina like kusho ukuthi thina sothola once abelungu bathola initsi but anyway guys ndiyabonga nibe nobusuku obuhle bafowethu la siva la khona kulaqala khona ukuba mnandi siyabonga kakhulu auntie uthi be blessed man of God amen auntie
Kube njalo nakuwe nakuni nonke guys. Ndinithanda ngothando lukaNkulunkulu. Amen.